Eyo, nyenyes pantun cek. Now I ain't saying she a gold digger. Selamat Pak Kades, silakan. Selamat datang nyenyes. She a gold digger. But she Ikan sepat, ikan tenggiri. Kalau sempat mampir lagi. Oke. Girl, gon' head, get down. Get down, girl, go. Buah pisang, buah kates, selamat datang nyenyes. Cutie the bomb, met her at a beauty salon. Makan nasi lo tempoyak, makasih banyak. She said, "I could tell you rock, I could tell by your charm. Far as girls, you got a flock. I could tell by your charm and your arm, but I'm looking for the one. Have you seen her?" My psychic told me she have a like Serena, Trina, Gina for Waduh, Pak Kades, silakan, sama nyenyes. They mad to show Kertapati Indralaya, terima kasih ya. The means they Sama terasi, sama Tri, terima kasih ya, kembali. I had to pay. If you fucking with this girl, then you better be paid. You know why? Take two.